Kiambo teke no ko eno onso no kangwa kombo den totela muno mwane no muno leke no muno kunde no mono ante koloni mbokelelo munazina dia madi ya masamba manga sengenena imono kikilondo yesa tumbulila mundinga ya kikongo kiapo kiangani kiaku mbuta kina mvudi mbuta awika kangalu na mavimpi umono kikilo kwa kungina mavimpi munalendo kia mfumo nzambi ingeta ngizididi akampasi foto afovela kaka mamundi ngeto ya kikongo ingeta kanti kulu vovesa ngavo lundanda munzila mensinga memya onso no munankumbu ya ndinga zeto mpasivo twavatu munena kaka kintwadi endingeto kikongo ye kinkulu kieto iwawo wokikilo tukala bonto mika myambo ato alekela kukimosisi kamena mpe kukimosi tukala bonto ntizi twadila sinde dimosi ingeta ntondele kanti ntetuto entika emoko kieto ikulu zaisanga pomono nkoki mpe mvanganga iki mpovi iki amvu kumbuzo za onso no izame kuto wa nkoki mpe mvanganga ina babokelele munaki imputulukezo vo publicidade na babokelele munaki falance vo publicité munaki ngelezo vo publicity ke wao na ko wao munaki kongo vo nkoki wao kuza kulusunzo dilanga vo via vo company o munaki mputulukezo vo impresa biro de tidi lukengezi yai lumbukadi biro de tidi lukengezi tunani fita kadi kwa kututa songe sa kwa ndonga onto no sungula kwa eto tuzingilanga kunti zaki njenja ikulu sunzulilanga biro de tidi lukengezi yandiki kilo utavange salukia mpoena kwa yetu tuzingilanga mavata makinjenja votungo zolele tunga fulu kya kosumbi dio zolele kya tunga biro de tidi ya ukikilu bevanga ngesalukio ke munangolo za onso no munawolo zezitu wa onso no bokela kaka lutele moluisa nene okwa kuna teo guizana idina vo sumbidikala efulu kya kina osumbidika kinu ntete mfuta kabavavu idi ntete nzilako bokela biro de tidi lukengezi ya ukikilu esalukio ke uvanga betumaki uvanganga otu osumbide fulu kya ko ozibudisi kalampe nzila so gyantiko wa otunga kanti ntete wa yantiko tunga ngindu zikalanga munantu ifete tula munapapela ke wa unako awe inge uzole ile enzo ako yakala enzovo yakala yanti nzo yakala yanda ovo tele tungisa ovo ketinkika ko zolele tungisa konto kinange uzolele tungisa kroki munaki falance kroki ke wa unako yuwa una munaki mputulukezo vo planta munaki kongo wa unkubikilu kaka projet ntete ikalanga vonkubikilu bafete tula munapapela ngeye wiza kaka ingindu za kunange ozolele enzo yakadila vo masuku 5 masuku 10 makumaya masuku ngekaka yau bosibi kusoneke na unange ozolele volukatu kidogo kuna wasoga ntsikotela mesegya kayanzo enzo aya ntiko manta yao mpekaka biro de tiri lugyantika yao kuna mfuta kwenda kuzibudile njila luizidi bavangidi enkubikilo munapapelo vo kroki bavangi de planta lukatu kidio vavana bayanti kidio kutela mesene gya kayanzo kina lumani so vavana ke vavana kakako maza mpozolo o kote sapuna lumbu vanga bevanga kelusukila kaka vavana konzo gya kayanzo imenetelama wau so gyantiko wau o tomesenzo wako ya mpesa lukyokyo vanga bevanga lugyantikila kuna mpavala kuna kosi lole sukisila okwa kuna lumani sina enzo wako ke wauna kwewo iwawo idinavo biro de tidi lukengezi yao kikilubeta vanga esalukia mbote yao baba kamene kuna nti ya Congo RDC kuna zunga kia Congo Central munaki Falansa munaki Congo vo Congo dia kati muna yikuwa kuna bekadilanga kuna mbongi ya kimpese vovata dia kimpese yikuwa kuna baba kamene kanti kumone kwa kuonga ko bokela kaka wakala kungola wakala ku Congo RDC wakala ku Congo Brazzaville vo Congo diafwa wakala ku Gabon wakala kitikwei kuna zunga kia Afrika kaka nge bokela kaka biro de tidi lukengezi to magyufu lula diaka
umambo madi ya masamba kavo vele nkidi yaka luvanga nga mayingi bevanga ngonzo una yawo nzo utavava teka kanti kuzeki kiluntalo fete otekela ko yawo ibe kwenda nga bele fimpe nzo bosibe kuvana entalo kikilu ina olendi tekela enzo akusalu ya yingi kikilu bevanga nga bokela kaka lwa toma giuvusa biro de tidi bazaidi kikilu evanga salu ilinavo yeto tuzingila nga kunsu za kinzenza pasike tukadingi kovo antu ikide njimbo kwa nleke didi kwa njimbo njimbo ntu ikidi kanse salu kikita diata biro de tidi lukengezi lumokena kaka yao lutamu lutamu kikilu bosibe kuvangile salu vo abu pia bayanti kidikyo bamene kyo mpidina vo i biro de chidi lukengezi yani utavanga isalu kyoko ingeta ntondele wawo ediambu ngizivovelo uno diambu ditadi di tongo tongo twanchungi ai wantu beta sompane na mpasivo bamoneka tongo twanchungi ai tongo twa kafu mfete vuata emvuela ina ya ntalo oyaka la kafete sumba anzaka una wantalo enkinje tu fete kala kikilo wa una ukwende nchango kina tutula yini munanzila miasinga mieto wantu kikilu bafete vuva ingeta obobo kikilu basompaneni kanti moma ontono mambo te kwa nimekalanga vangu mambo mpwena manene diambo te kwa nikalanga dikiese kanti tu ediambo tutamonavo etongo to yingi tutakalavo ngase kenzola kwa nikiki luko kanti pasivo basonge saka kenti pasivo basonge saka kakundi yani mposompe yani mpi yinzimbu kenazao pasivo kasompa etongo toto ketutazingako etongo lutafuasile nzimbu yenzimbu etongo toto ketutazingako nzimbu zankatu kwa nikaka lutavai kisa ekiufuta kieno owana makento ankaka kutu ekizo abevanganga kina voyaka la kena ye mpwasiko kena ye nzimbuko pasivo keza kavaika vankangwa andonga kavaika kwa kandadiani yani mmosi onkento vaiki senzimbu pasivo kenda sompa efu kyoko kikilo kizeko kuna Afrika ketiki kitoma kalanga vo kinampe fu kyoko kanti nanga keke ingi ko kanti ekento betuma vangela ngesa efu kyoko kento oyeto twaiza kuntiza kinzenze oyeto twaiza kuntiza mputo voka monaka kantangu zankaka emvumiele ndweke kala kumakuma tatu yendambo kumakuma yakala sengina wana ole wana tatukala ngina yao vamoko kitamona kaka sikididiko wana makento ya umosikutu bevaiki sanga nzimbo mpasivo beza kubasompa kante diamu nzolele kuluza iso yeno luvangilanga mambo mampile luzayanga vokelwa sompwako sompwa disongelevo yakala ovaiki senzimbu zandi uzi kuvaika kuna meso makanda diako ovangili maonso no mwana belomba nga kuna kwa kanda yani usompele kanti vonge yonkento vaiki senzimbu ovene kwa yakala mpasivuka vaika kakava meso makanda diako okwa kuna ke sompo ako kanti udi sompele ngemosi omono mosi madia idi sompele voke luza yangako umaya kala mampile ya ina kebetoma kuluziti sangako kadika vaiki kwa ngolo za andiko oyaka la kutundu na wenavo nzimbo za yani mosi kasompele unkentwani unkento katudi dikaninkama yaiko ndonga kutuke iziti sangakala akento bani akento we kutube kikongo mpasi mbadi yaya kebe ziti sanga ekento ya inako iwawu na kikilo kebe ziti sanga ekento ya inako wawu ongeye kikilo wele kudisompa kwa kunge mmosi disongelevo osongese endambo ya ina ya kuvo ya
Fraqueza munaki mputulukezo fraqueza wa faiblesse munaki falance munaki kongo mvovo utaidi. Osongeze kikile ndambo ya ina vovo nge yosi do nanga enza seimana nge kwa sompeleko ankaka bevangi langao bevai kisange nzimbo bavana kwa yakala kenda kunsompa tamu zankakavo ose wangu tiso mwana ovo wangu tiso wana owiluvo wasompele nkento ankaka yani diako kwa kunontimo mwangane yani kina vosompele nkento ankaka mono kwa kufunta gitafunta mono mpempetevu sompo kaka wa kuvingi di kwa kukumu na ntangwa nzambi kazibula diaka omwela nikafidilo muntu keza kusompa ongemo sole kudisompa kwa kukyongolo ke songe sakovo ngeyo to menezola oyaka lo songe sevo kwa mwana yaka londo aina utakumona kwa nikala vo ondio yo kenkento kikilo avwanda yaniko oyaka la diadina etonda kaka ketonda ngatu mpe yaka la diadina kena enkanda kuma yaka la metoma vangwa ngempile yo kibena enkanda ko ngatu yaka la diadina kena enkanda ko kena mpe fulu kasiki didi ka fete tulantuko idiadi na vukuikila kakabe kuikila mbazi vulu uti dio mwana yaka lendo ayo baki den kanda ndonga kwenda ikoendanga ndonga taya kwa ubeta yango ile sompo nkento antimandi onkento ondo ayina yani ke vai kisilenzimo munakiufuta kiandi yeto kento tufete kudiziti sanga yeto kento tuditula vana fulu kyako ubakanga kikilwe etala tula vana ntwalako tu lava na ntwala ku yanti kukuditala vovavo mono inkento ngina mfuno kikilungina kani kutumpe kusompele kwa kudia koko nkyambi inavo bavo velevo vo muntu kasompele ko kuna zulu ketukota kwe vo kusompele ko vo mpumpa kuna zulu kebekota kwe ovo mpumpa vo kusompele ko nge mpumpa fofwa o wantu basompa kebefwako kibakisangako idina voyeto akento idina tu vovelanga voma yakala kemekutu zitisanga diakako oluzitololo yeto mosito akatulalo mono madi yakikili vofanga mbote kutu twazingila koto mpile yoyovo ngeyo mono ketusompane niko kansi tutaguta kwetu kansi mono vai kise nzimbo za yavana kwa yakala kenda kunsompa kilendi sauvanga kwa diambo ngatu ndivanga vomono ngina yenzimbo yakala kena yenzimbo ko izolele diambo mfete vanga munakumvana engolo mfete kumvana ebindambo bya nzimbo yani mpeka vava onsolo anikateka kabangu mune nzimbo zazina munakiufuta kiani vobakidikeza kunsompa kantike musako vomono mvai kise kiufuta kiamikia onsono enzimbo zitulwanga muna kikuti bokelela enzimbu zalongo enzimbu zivano anga zalongo zangemo simona nkento imbundi enzaka emavunga emyahonto no bilombo anga ngemo sudisumbi diko kuana kadi denda kako denda wana wele sumba mpe ovotungi simpe mvuele ya ina ya kafu wantu beta mona vo madi ya kikilo sompele kiongolo madi ya udisompele luyambula ngovangu mama mpileo kulula lokudi kululanga kesako vo injola isakanga umaya kalo mama na vutu tomene tala mvumo si unaanzole wantatu wangia vo bezinga mvutanu ugwakaka vo longo lwafua diamdanki bavambana yakala wayenda sompa kwa ninkento ankaka nkento ankaka kwenda sompa nduna yenu mosike vaikise nzimbu za kiufuta muna kiufuta kiandi idina voyeta kento tuyambulanga ikizo wake mpile yoyo kizo wake ngangu koke luka ko nkento nkongo kulendi sa uvangi lako kade mpile ya ina kikilo yakala kita ku kikubakila kaka ngaselile kwa kimosi kwa nikaka kadika mwenene mpasiko tala kuto yakala mwenene mpasi oyo nzimbu za eni mmosi kanti ntamu zankaka lusi tukutu mpenkatu wa usungula vonge mmosi kwa kuwele kunsompa
dodoko lodo mbote yafua mpile yafua mpumpa wantu kikulu baseva bavo madi yofunti manga sengene na kikulu yesengene na kwa kuna kwa wonto no funti bika yafunta kutadi ko vangi nakala kina voya utantulu zabwa ngatu kibaka yakala kina voya utakala evumu kyamana vonga kyabwa ngatu kibaka yakala ko kizeko kitinki lutulanga mnantumieno kelukudi zolangako kina vonitwa meamana mazenga makala yenduta ngatu vo yakala kesinga monekako nano zaisio veno maya kala mankaka mezolange kento ikalanga yenduta munanito yalude dojo kevunako veno maya kala mankaka onkento vonduta kenaza munanito yani kiese kyanika kina wawo yeto kento tunavo unakala yendutu munanitu utamona vonga sengeye kwa ngeye ezingu kimene ngemosi wenda kudi sompelo oyakala tusoba kadi oluzitu yetu tuvavanga kwa wana makala oluzitu lwaluna kwa mvana moko meto yiluina unaongeye ukudizolela ntete yuwa unampe yakala ovo unangeye ukudizitisila yuwa unampe yakala kelenda kuza kuzitisila voyani okotele munazimu kyako kanchonge vo unakaka vana wina kaka kukudizolanga kutuko kukiditondanga ko kutoma kuditalanga ko ditadi dikikilo vo velevo mono kikilo unzambi kinakamvanga onti makikilo avuvama kakala wao onkento nkufika vanga ubaki dio sengene no tudi dio baki dio lombe tudi dio baki maonso no tudi di ntangwa nikabaka dina vomfite kudizitisa tudizitisa mbasivo umaya kala mpe mavutu kakutuzitisa umaya kala benampe ye mama umambi bosi ikuiza mpe munadia mdia yao kanchikina voya ingonde ya yeto ina dingita tadilaki kilukwa yingi kwa yeto wana makento tudizitisa ntete yeto mosi ozevo vo munzo akuwina onge mosi kutoma velelesa nganzo akuko omuntu akumbazike kuiza kumphasikeza kuvelelesela nzo ako mpila mosi mpe munanzola zetu onge mosi vokudizolanga ko kuvingili ko muntu ambazi keza kuzola mphasi omona olendi kwa ukuza kuzola kanti onge mosi mpe fitekala yenzo lako amori proprio fitekala yao amor proprio munakimputulukezo self love munakiingelezo self love munakifalanse kuti wana ngie amour propre nangati wawo amour propre ngemosi ntete utakudizola oyakala kinakikuiza enzolani lumunde kisiivangidi mamambote vombazi mpewele mphasi kwani dikuvanga kanti enzo lako kalaka kaikale yandi ikwenda kanti ongevo kuna enzo lange mosiko oyakala vo wizidie yani nge uta sadilaka kenzolani mbazi vo wele dilumwena ngo wantu bekudivondelanga dilumwena ngo wantu bevondanga kwawo kadiketa kuikila ko ongevo kukala emono kukala mpili yake muntu ankaka ko muntu ampile yana kene enzo la yandi mosiko idinavo akinengwa aetwa Kongo tulongoka kudizola yetu mosi ntete kadi omono madi yakina vozola ikudizolanga zola ikudizolanga oyakala vo wizidi munazingo kiame nzola yayandi ye yamono tubunda kesi tudiata yao vana isukili nduna wele endambwani kabalenza kuza kugwananga mphavala
mphavala kaka wina boso vango mambo mana kimevanga manga kungase kwenda sompo yakala ngemosi wele sompo yakala ngemosi ekwa kuna kondo kwa nzola mbazi yakala diadina vo wele usimbi dionto vo vele vo ulolo wa mfuka mone yabaka munakuma kaka yasonge savo mone yasompo yakala wele tusoba yoyo